Me maroroi na vanua. Ya na ulutaga nikua ena noda ivola, wili Vola Tabu ni Siga, ni Vola Tabu ni veisiga, me maroroi na vanua. Da goleva tiko mai, maroroi na vuvale, maroroi na Kalou, maroroi na vakabauti Kalou, maroroi na sokalou. Nikua oqo da sa rogoca kina me maroroi na vanua. Na vanua. Ni oti mai na nona vakacabora na valenilotu levu, na imatai ni valenilotu a tara e vuravura ya me qaravi kina na Kalou, koya e talanoataki tiko qo. Era sa vakacabora oti o Solomoni ki na nona masumasu, sa qai basika mai na vakasama ni lesoni qo. Ka lai toka kina na vakasama, au na qai vakabula na nomudou vanua. Ia, au sega ni vunau vakabalavu. Na ivunau levu sa tiko ena sakaramede qo, eda na qai mai vakayagataka vata kece na sakaramede, na ka e baleta na solibula ni Luve ni Kalou me baleti keda. Na lesoni ya na raica na kena curumi na valenilotu, na kena bibi na valenilotu. Au vakasarava tiko na valenilotu na kena sa tekivu me dodonu me vakavoui na veivalenilotu ena veiyasai Viti. Sa vaka e dua na ivakavuvuli e tiko qo, na vale ga ni Kalou e tu i lomada. E sega ni dina. Sega. Sega ni tiko e lomada. Qo na vale dina ni lotu, vale ni Kalou qo. Sa vakayagataki tiko qo me vale ni lotu. Ya na vosa sa tiko qo. Sa vale ni lotu. Sa sega ni vale ni Kalou. Kalou sa tiko e lomada. Ia, ena vinaka meda kila, qo e sa vale sara tiko ga ni Kalou. Na Kalou e tiko i ke. Eda tara na vale qo me vakavale i ke na Kalou. Ena loma i Suva me tiko i ke na Kalou. Au nuitaka ni sa na rawa ni matata vei keda na vakasama lekaleka qo, ni qo e vale ni Kalou. Vale ni Kalou. Kila tiko ni mai yaco mai o Jisu, dou sa vukica na vale nei Tamaqu. Qo na noqu vale. Vakayagataka o Jisu na vosa ya. Na vale mai Jerusalemi, valenilotu. Ka da sa qai mai vakamurimuri o keda meda qai mai tara valenilotu tu edaidai. Eda vale cecere, vale levu duadua, dau vale rairai vinaka duadua na valenilotu ena noda veikorokoro. Eda vakamareqeta na kawa taukei na valenilotu. Via kaya tiko ga ni caka tu kina na valenilotu qo, caka kina na lagasere. Raica e vica vata na ivakatagi e vakayagataki tu i loma ni valenilotu qo. Na imatai ni valenilotu eda qai vakamuria tu o keda qo. Era lotu tiko vua na Kalou, koya ga eda qarava tiko ga qo. Kalou vata ga eda qarava tiko qo. Ia, sa qai masumasu oti o Solomoni, qai vaqo na ka e tukuna na Kalou. Solomoni, keu na tarova na uca, keu na, rogoca ga, keu na tarova na uca, kua ni tauca na vanua. Keu vakatala na vodre me kania na vanua, kevaka sa na mani yaco na mate levu me tara na loma ni vanua oqo, ni rogoca, Solomoni, kena iwali au sa vakarau tukuna yani. Kena iwali oqo. Kevaka era vakamalumalumutaki ira na noqu tamata, era vakayacora na yacaqu, masu, gole mai vei au, lako tani mai na nodra ivalavala ca, au na qai rogoca mai lomalagi, bokoca na nodra ivalavala ca, au qai vakabula na nodra vanua. Ya na kena iwali, Solomoni. Au via kauta mai na vakasama ya. Ni da sa tiko e dua na gauna vou i Viti, ena gauna oqo, sa veisau sara e levu na ka. Eda sa gole vakalevu sara oqo ena waigaga ni veivakamatenitaki sa tara tu oqo na noda vanua. Sa kaukauwa sara kena lako. Eda lecava e dua na dina. Dua na ka levu e lako tale tiko ga oqo. Na coqa e gaunisala. Sa sivia sara ga. Au wilika tale ga na news na noa. Dua na yabaki 85, mate, coqa. Mataka lailai tale nikua. Sa baci dua tale e coqa, mate, koya na draiva ni basi. Sa coqa, mate, sa lako tu ga oqo e veitolo ni gaunisala kece ga. Sega li ni sa dua tale ga na issue me raici, e caka vakacava, ena wali rawa vakacava. Ia au na kena iwali e tiko ga vua na Kalou. Keda masumasu kece ga na veivalenilotu voleka e gaunisala oqo, me masulaki the spirit of death, me lako tani, ena oti na coqa oqo. Sega ni sega. Da vakaemeni mada. Sega ni sega. Ena lako tani ya. Baleta me dua e lako sara tu ga vata dua na laucoqa mate. O ira na gone lalai, 30 vakacaca, era curu i valenibula, koya na rua na basi ya. 30 vakacaca era curu i valenibula. Qo e dua na issue levu sa tiko. Sa veisiga, veisiga, veisiga. Sa levu sara ga na veika kece ya. Qo sa tukuni tiko mai, sa sikinala tiko mai na dua na ka vei keda. Kena karua, na bukete dole, unwanted pregnancy. Sa sivia sara ga ena gauna oqo. Au rogoca tiko na minisita ni vukevuke ni minisita ni tabana ni bula. 2023, 519. 519, 2023. 2023. E le 15 under 15. years of age. 15, under 15. Le 15. Which is sad. Sa ca sara ga qo. Mera sa mothers o ira na yalewa under 15. Mera sa tina. Sa bera mada ni matua na vakasama. Sa bera matua na vakatulewa. Mera sa na dua na luvedra, mera sa dua na ka levu sa tu qo e Viti. That's 2023. 2024, sa via double sara ga na iwiliwili. 858. 858. Au rogoca tiko na nodra vosa na palimedi. 858. O cei ena baci le levu tu? O cei? Dau tukuna ira na gone, guess mai. Keda ga na iTaukei. Christians, church, 2025, January to May, 489. January ga ina May. 489. Qai vakacava kevaka na me lako mai qo me qai yacova December? Sa na sivita na 2024. Ni rogoca na ivavakoso lotu. Le walu under 15. Le walu. Sa ca sara ga. Saint Giles sa sinai. Capacity me curu Saint Giles sa sinai. Gone duadua, 14 years. Leqa na qavokavoka ena drugs, HIV and AIDS. Rua na ka e tu vua. 14 years. Vakasamataka ra gone, ni rogoca na itukutuku qo. Sinai noda valeniveivesu. Capacity ni valeniveivesu sa lailai, sa sinai. Lako na remand, lako na remand, sa sinai sara ga. Na remand, koya wawa veilewai tu qo. Keitou wavokita na valeniveivesu. 15 na valeniveivesu. Viti, keitou veivakalotutaki loma. Na vakaloloma o cei? India, China, no. Fijians. If Fijians, we are Christians. We are the church. Cava sa yaco tiko edaidai? Ena dua tale beka na inuinui kei Viti. Ena dua tale beka na ka ena rawa ni maroroya o Viti, na kawa iTaukei, me maroroi kina. Dropouts sa qai levu sara. Dropouts, 6,000. Dropouts, vuli. O cei baci levu ya? Not Indians, not Chinese. No. Dropouts. Sa dodonu meda sa lialiaci. Sa vakacava tiko na lotu eda qarava? Matai ga, e tolu ga na vakasama leleka au tara nikua, ni sa raica tu na ka lelevu sa tu. Cava na kena iwali? Ovisa, army, awareness, vanua. E dua tale tiko na kena iwali e nanuma tiko na kawa iTaukei? No. There is only one. God. Kalou ga. Tukuna o koya, Solomoni, kila, keu sa na tarova na ka kece ya. Sega ni dua na tamata oqo e rawa ni cakava tale e dua na ka. Keu sa tarova na uca, o cei e rawa ni cakava na uca i ke? Sega ni rawa. Keu sa tala na vodre me kania na vanua, dua e rawa ni tarova? O ira na tabana ni matanitu, tabana ni teitei e rawa ni ra tarova, biuta mai na pesticides? No, sega ni rawa. Keu sa tala na mate levu me tara na vanua, rawa vei ira na vuniwai me ra cakava? O ira mada ga na vuniwai era vakasaqara bula tiko vua na Kalou. Sega ni rawa. Solomoni, qai vakatulewa. Qai vakatulewa Solomoni. Ia rogoca. Qo na kena iwali au sa tukuna yani vei iko. Kevaka wale ga. If. Na vosa ga au via tara matai. If. Kevaka. Na vosa qo, o koya e rawa ni vakatoka the conditional word. If. Kevaka. I lewa. Nomu veitarogi sa na voleka tiko mai qo. O iko na rawata nomu veitarogi. Ia kevaka wale ga o iko vuli lesoni. Via vaya na veitalanoa qo. Kevaka wale ga. Kevaka wale ga. O muria ga mai qo. Sa tu qo. Na ka e via tukuni tiko qo, kemuni na ivavakoso, the blessings is already there. Are waiting for you. That prevenient grace of God. Na nona veivakarautaki na Kalou ena nona loloma. Sa tu oti tu qo. Ragone, nomu pasi na veitarogi, it's already there. Sa tu oti tu ya. If. O iko ga. E vosa vaka me vakatau vei iko. E galala. How you respond. O iko na rawa ni cava o cakava me baleta na ka sa tu oti tu qo mo rawata. Ya ga na vosa. Qai tukuna na Kalou vei Solomoni. Solomoni, if. Kevaka. Kevaka. Au sa nuitaka vei keda kece qo, da nanamaki. Bigger things God has prepared for us. Sa vakarau tu. Ka kece baleti kemudou. Nomudou lotu, ka kece vakavuvale, na vuli, ka vakailavo, na iyau, ka kece ga. Sa vakarautaka oti tu na Kalou. If. Au sa yaco yani. Au sa yaco yani vei kemuni. If, kevaka. Sa tu oti tu qo na ka e vakarautaka na Kalou. Kemuni na gone, nomuni gauna vinaka, nomuni tama vinaka, nomuni tina vinaka, nomuni sautu, nomuni rawata na veitarogi. Sa tu oti kece tu, sa vakarautaka oti tu na Kalou. Jiova Jaire, sa vakarautaka tu. Ia if, o iko ga, o iko ga. Sa qai vakatau vei iko. Au sa wasea na imatai ni vakasama, koya, if, kevaka. Draw near to God and he will draw near to you. Toro voleka, toro voleka vua na Kalou, na Jemesa 4:8. Toro voleka, o koya na qai voleka mai. Ragone, tubutubu, ke dou sotava tiko dua na dredre ni bula, rogoci au. Nomudou gauna vinaka e tiko. Sa vakarautaka oti tu na Kalou. A tu oti tu. Ia, if. Keda ga, da qai gole vakadodonu vua na Kalou, baleta o koya sa vakarau tu me sotavi keda. Kena karua, kevaka, kena karua oqo, o ira na noqu tamata. If my people, au tara ga na karua ni vosa ya, o ira na noqu tamata. E vosa tiko na Kalou, not to the unbelievers, no. Sega ni vosa o koya vei ira na tawa lotu. E vosa tiko oqo vei ira na nona tamata. Kevaka era vakamalumalumutaki ira o ira na noqu tamata. My people. Na iVolatabu Makawa, o ira na Isireli. Volatabu Vou, the church. We are the church. Keda qo eda lotu. Kena ibalebale, sa vosa tiko vei keda na revival. Ke caka na veisau e Viti, not from the world, not the outsiders, not the unbelievers. No, it begins with the believers. E tekivu vei keda na tamata lotu. If my people. Kevaka wale ga o ira na noqu tamata. Keda kece qo. Ke vinakati me vinaka o Suva, Suva City, it begins with us, Christians, church, me tekivu vei keda. Me tekivu vei keda. Na ka e vinakata tiko na Kalou meda cakava, me rawa ni qai bula noda vanua. Tukuna tiko na imatai ni Pita wase 2 tikina e 9. Oi kemudou, oi kemudou na tabatamata digitaki. A matabete vakaturaga. Sa totoka ya. Keda qo eda nona tamata na Kalou. Kevaka sa o koya, eda tu ga o keda na lotu vaKarisito, eda rawa ni maroroya na vanua oqo. A ra ciqoma na gone turaga na Tui Nayau na lotu. Ra ciqoma. Da lai rogoca na kena italanoa, na kena totoka, kena talei. Qai tete mai. Qai yaco mai Bau. Sa mai lotu o Bau, sa lotu o Viti. Sa mai 1854 qai yaco. Ke o sa kila ni sa tu oqo na leqa, sa dravuisiga na vanua ni sa sega ni tau na uca, ke sa levu na tauvimate e lako tiko mai, ke sa sega na kakana, sa yaco mai na dausiga kei na dravudravua. Rogoci au, vakatau vei iko. Vakatau vei iko. Sa tiko ena ligamuni nikua. Bula ni nomudou vuvale, na bula ni lotu, na bula ni vanua o Viti. Tukuna o koya, o ira yala ga mai loma ni valenilotu. Oti na veivakalotutaki mai Bau. Aqua Safe. Masulaki, qai sova i loma. A dau caka tu kina papitaiso. Sa sova i loma, qai damudamu na wai. Damudamu, vuki me dra, qai maca. Kacivi ira mai na turaga ni vanua. Dou mai raica qo, dou mai raica. Ka e tu i loma ni nomudou valenilotu. Sova tale. Damudamu. Maca. Sega ni dau maca i kea na wai. Koya na vatu ya. Kena ikatolu, e yaco vaka tale ga kina. Au tukuna, sa vosa tiko o ira na ka qo vei keda. Cava ya? E sega li ni yaga meda sa lesu tale vakatotolo vua na Kalou, meda qaravi koya tale me vinaka na noda vanua. E levu na ivakatakilakila vata ya e sa tu e Viti edaidai. Sa gadreva vei keda eda tiko qo me tekivu vei keda na noda loma ni vale, meda sa vakasaqara tale mada na mata ni Kalou vakamalumalumu. Masu vua, ena qai rogoca o koya, bokoca na noda ivalavala ca, ena qai vakabula na noda vanua me maroroi na vanua. Kemuni saka na Kalou, vinaka vakalevu na itukutuku. Masu ka vakavinavinaka, nuitaka ni na tara na bula vakayadudua edaidai. Na vakalougatataki kina nodra bula, nodra vuvale. Masu ena yaca i Jisu ka iVakabula.